la fileuse à la fenêtre. C'était là que le front tout nimbé de lumière, cependant que le lin séchait au soliveau, elle filait ses écheveaux, mon aïeul, la belle et robuste fermière. C'était dans l'embrasure du châssis qui donne sur la route attirante et lointaine, bordée à l'infini de charmilles hautaines, et dans la chaise où tant des miens se sont assis. Quelle filet! Au sein de la maison rustique, elle régnait. Son front s'auréolait de jour, et son visage avait des rayons tout autour, comme ces fronts de sein dans un vitrail antique. L'amour fallait franc radieux, plus blanche que la laine en sa pâleur dormante, plus douce que le lin était son âme aimante, et des flammes d'orgueil palpitaient dans ses yeux. Comme la femme dont nous parle l'Évangile, elle semait du lin, élevait des brebis, fauchait les épis mûrs, reprisait des habits, et leur rouet tournait sous sa main très agile. Et des enfants nombreux jouaient à ses côtés, robustesse de fils, grâce blonde de fille. Elle était jeune femme et mère de famille, comme une vigne rose où croissent les étés. Et la fileuse ancienne, roux, filons la laine, disait à son rouet, voici le jour, n'es-tu pas prêt? Roux, filons la laine. Dans un grand chemin non battu, où l'hiver grondera peut-être, mon homme ira bûcher le hêtre. Il faudra qu'il soit bien vêtu. Déjà l'automne, perdre haleine. Roux, filons la laine. Souffle sur le champ refroidi. Et le vieux sol est engourdi. Roux, filons la laine. Hélas, entends-tu par moments grincer les portes de l'étable et le nordeux si redoutable courir dans les ravalements? La neige couvrira la plaine. Roux, filons la laine. Bientôt nos toits deviendront blancs et les troupeaux seront tremblants. Roux, filons la laine. Déjà le ciel s'endeuille un peu. Voici la saison des veillées, des écheveaux, des quenouillers et des longs soirs auprès du feu. Mais de bonheur, mon âme est pleine. Roux, filons la laine. Mon bien-aimé m'aime toujours, comme autrefois sont nos amours. Roux, filons la laine. En ce moment, il est là-bas, au champ où l'orge est entassée. Mais vers moi s'en vient sa pensée, et son cœur me parle tout bas. Et pour me payer de ma peine, roux, filons la laine. Ce soir il mettra sur mon front un baiser joyeux et profond. Roux, filons la laine.
Mais un jour la mort apparut, entrouvrant son aile glacée. La fileuse ancienne mourut, le chevaux tomba de sa main lacée. Et le rouette abandonné, depuis lors immobile, n'a plus tourné sous la main habile. Car celle qui l'aimait, jadis, l'aïeul aux doigts tendres et lestes, s'en est allée au paradis, tourner les canouilles célestes. Les saints anges, esprits subtils, surent bientôt la reconnaître. Souvent, bien souvent, dirent-ils, nous l'avons vue à sa fenêtre. Elle filait soir et matin, que son geste était doux et sa grâce posée, que nous aimions, à l'heure où le soleil s'éteint, écouter la chanson de sa blonde fusée. Et la Vierge dit à son tour, j'aime cette fileuse ancienne, je l'aimais pour l'amour dont sa vie était pleine. Le bruit de ses fuseaux et de sa quenouillée montait comme des voix d'oiseaux sous la feuillée. Et la Vierge dit doucement, toi qui filas si tendrement des habits et des langes, viens filer éternellement pour habiller les anges. Et maintenant assise dans la clarté du ciel, dans les rayonnements du matin éternel, elle file le lin d'une divine toile, sur un roi que Dieu fit avec une étoile. Le réveil de l'ancêtre, sous le sommet du vieux toit, au grenier des mansardes, sont des lits de bois noir, des tapis et des hardes. C'était là que l'aïeul, le vieux maître, dormait. C'était là qu'il couchait dans le temps des semailles. Le lit étant plus dur, il se levait plus tôt, donnait son cœur à Dieu, puis gagnait aussitôt les champs où se livraient de fécondes batailles. Sur ce lit, il aimait se reposer aussi, pour les jours de moisson, où, de ses mains robustes, il engerbait les richesses augustes, dont le soir était ébloui. De la fenêtre qu'une l'ombrage ne voile, avant de retomber dans l'oubli jusqu'au jour, il regardait avec amour chaque gerbe, luisant comme une grande étoile. Et quand ses membres assoupis se retrempaient, enfin, dans la douceur des trêves, l'ancêtre faisait de beaux rêves, où, dans un champ d'azur, passaient des flots d'épis. Toute l'ambition féconde de la race ressuscitait en lui quand le jour éclatait, et quand la fenêtre mettait de l'aube sur sa face. Alors, il se levait. L'horloge au teint pâli n'a pas fait retentir pour lui sa voix sonore, car elle reconnaissait la marche de l'aurore, aux rayons de soleil qui tombaient sur son lit. L'homme qui mène son troupeau
Soir doux, dans une odeur de moisson mûre, la maison dort, sans voix et sans murmure. Un merle chante aux abords du ruisseau. Je vois passer, vêtu d'étoffes brunes, disparaissant à demi dans la brume, l'homme qui mène son troupeau. Il a gagné la côte violette, où son épaisse et sombre silhouette, dos large, longues jambes, grand chapeau, grandit sur la montagne aux mornes dômes. Dans la brunante, il va, comme un fantôme, l'homme qui mène son troupeau. Sa maison rit sur la colline verte. Dès le matin, sa porte est entr'ouverte. Et ses filles, le jour, dort la peau. En fredonnant une chanson qu'il aime, à chaque soir, il s'en revient de même, l'homme qui mène son troupeau. À chaque soir, il s'en revient de même, vers la maison où vivent ceux qu'il aime. Son frac au vent flotte, comme un drapeau. Et j'aime ma voix dans l'ombre environnante. Oui, j'aime ma voir passer dans la brunante, l'homme qui mène son troupeau. L'épouse, à l'heure où toute ombre décline, lorsque le jour brillait sur la colline, et que la voix du coq montait à l'horizon, sachant que Dieu bénit la tâche austère du paysan amoureux de sa terre, elle éveillait les gens de la maison. Rapidement, elle dressait la table, du lait, du lard, du pain brun délectable. L'homme et les fils mangeaient à satiété. Puis ils partaient. L'épouse, à la fenêtre, les regardait doucement disparaître dans le matin, plein de tranquillité. Que Dieu bénisse leur journée, murmurait-elle. Et fasse, cette année, grandir le trèfle et déborder le grain. Il ne faut pas que l'orge soit clairaude, et ni l'avoine en longueur ou noiraude, car mon pauvre âme aurait trop de chagrin. Elle rangeait la salle, lavait le linge et la vaisselle sale, mettait la soupe au feu, coulait le lait, puis s'asseyant dans l'embrasure de la fenêtre où tout s'azur, elle filait. Pendant que la laine blanchâtre s'amoncelait et que, dans l'âtre, la bûche chantait ses chansons, entrevoyant la terre neuve, où les épis se pressent comme un fleuve, elle rêvait alors pure des moissons. Or, le soir, lorsque des vallées, quand sous les voûtes étoilées, montait un chant plus doux, dans la fenêtre ombreuse, l'épouse heureuse attendait l'époux. Petit oiseau, sur ma fenêtre, tu reviens. Depuis si longtemps, me réjouir chaque printemps, que j'apprends à te reconnaître.
Sitôt que les peupliers entr'ouvrent leurs touffes légères, que les dentelles de fougères se brodent au fond des halliers, dès que la nuit se pare de douce clarté, et que l'été clame la moisson revenue, tu parais, ta joie en éveil, sème la jeunesse en ma chambre. Bien loin des frimas de décembre, tu te vautres dans le soleil. C'est une mystérieuse chose, ton pauvre cœur est comme fou. Et sur notre vieux toit, ton cou fait une petite ombre rose. Du ciel où mon œil est rivé, tu reviens, ivre de lumière. Ah, dévoile-moi le mystère de ce ciel auquel j'ai rêvé. Sois béni, je t'acclame, être fragile et beau. Sait-on ce qu'un petit oiseau peut mettre d'azur dans une âme?